Sabse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyavad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Antantu la Pamta Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu hoile Monday, 3rd June 2024 ase. Aru aji la topic tu hoile Tai jun ase anugrohi. Pobitro kotha 2 Peter chapter 1 verse 2 te koi ase, "Anugrah aru shanti hobi ginti te barha, apuni te gyan Parmeshwar aru Jisu ami khan Isor laga." Amen. Jodi ekta porivar ase ashirwad hobole, mota thakibo lage pura gyan tai maiki laga, aru maiki bi thakibo lage pura gyan mota laga. Maiki jani thakibo lage tai mota laga bhal laga nalaga khan ke, tai laga vyabhar aru charitra ke. Tai khan janibo lage kinika rakhibo lage nijor ke mon mila laga adot te ek dusra ke. Etu nishina hi apuni ahibo lage Isor te Krista laga aru thakibo lage buja ke tai anugrah laga, tai Calvary morom ke, tai laga morom ke, daya aru bhal ke. Anugrah aru shanti aru hobo ginti te barha apuni te gyan Parmeshwar aru Jisu ami khan Isor laga. Jetia Isor dikhaishe nijor ke Moses aru Israel ke, tai dikhaishe nijor ke anugrahi. Jetia Isor loi jaishe Israelites khan ke 40 saal tak, tai anugrah te khilaishe manna ke, khana dudh khan laga. Tai bonaishe pani ke bahibole pathor pra. Tai jaishe, tai khan age te ekta khuta badal laga hoi kene din te aru ekta khuta jui laga rati te. Tai khan laga kapra khan bi bona nai purana, aru tai khan laga chappal khan bi ghisa nai. Kun bi tai khan te hua nai komjor pura Israel te. Isor dishe tai khan ke takat jenika ekta ghor laga. Isor ase bodli nahua tai laga anugrah te. Anugrah ase morom kura tai phine jun itu laga hakdar nohoi. Tai dhale tai laga anugrah pura tai khan ke jun ase morom, tan, krur aru chor khan ke bi. Tai diye tai khan ke afsar pochtava kuribole. Sob pod te Psalm number 136 laga David likhishe, "Kintu tai laga daya thake hodai din." Pobitro kotha te koi, aru tai laga bharpurnata pura ami khan paishe sob ke anugrah, anugrah karone. Kintu niyom ke dishe Moses dwara hoile bi anugrah aru hosa ahishe Jisu Krista dwara hi. Itu ami khan John chapter 1 verses 16 through 17 te pai. Jetia ami shuru kurishe ami laga mantralay ke, ami hudishe ekta dangor sevak ke Isor laga, "Sir, ami ichha kore thakibole Isor ke hek tok seva kuribole tai ke wafadar te aru pura mon di kene. Ki kuribo lage ami itu karone?" Itu laga jawab te tai koishe, "Bhai, hodai nirbhar kuribi nijor ke Isor anugrah te. Jetia apuni nomro kore manu khan age te, Isor dibo apni ke anugrah upor te anugrah. Utu anugrah te apuni hek kuribo apuni laga dor ke jit para." Isor laga anugrah ase jenika nadi, nadi hodai bahe niche phine. Itu ketia bi najai upor pahar te, nahoile bi pathor te. Bacha khan Isor laga, Isor biya pai ghaman khan ke, hoile bi tai diya anugrah nomro khan ke. Aji dhyan kuribole laga pobitro kotha tu hoile Lamentations chapter 3, verses 22 to 23 ase. Isor laga daya dwara ami khan khotom hoa nai. Kile koile tai laga morom na hare. Tai khan ase notun hodai fujir, dangor ase apuni laga wafadari. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob upor te Isor laga morom aru ashirwad hodai din ase koi kena janai di ase. Thank you.